Кӗрхи ҫанталӑкра хаваслӑ кӗвӗ итлесе чуна йӑпатас килет. Тутлӑ апат ҫисе тӗрлӗ шӑршӑпа кӑмӑла ҫӗклеме вӑхӑт. Анчах та ӑшӑ ҫӗршыва каяс тӗллевпе путевка туянма ан васкӑр. Инди культурин пуянлӑхӗпе малашне Чӑваш Енре те паллашма пулӗ. Унта Инди слонӗ, эрешлӗхӗ, тумӗ тата ытти тӗлӗнтермӗш те пур. Ҫавӑн пекех хитре тумсем те илӗртӳллӗ курӑнаҫҫӗ. Вӗсенчен чылайӑшне ал вӗҫҫӗн ҫӗлесе илемлетнӗ. Нихӑш суту-илӳ центрӗнче те кун пек пуян, хӑйне евӗрлӗ тум тупаймастӑн. Тӗрлӗ тӗслӗ пурҫӑн тутӑр тунсӑх вӑхӑтра кӑмӑла уҫать. Эп кунта тӗрлӗ палантинсем, кӗпе акӑман ҫинче куратӑр эсӗр. Шӑраварсем пур, тӗрлӗ вӑрӑммисем те, кӗскисем те. Кунта питӗ хитре тумтисӗр пуҫне тӗрлӗ сумкасем те сутаҫҫӗ. Енчӗк пушанса юласран та хӑрама кирлӗ мар. Тавар хакӗпе пахалӑхӗ шайлашура. Капӑр ҫи-пуҫсӑр пуҫне йӑлари усӑ курмалли сӗтел-пукан енчен те курав-лавкка питӗ пуян. Чей куркисенчен пуҫласа савӑт-сапа упрамалли шкап таранчченех пур. Вӗсене Инди маҫтӑрӗсем ал вӗҫҫӗн хӗрлӗ йывӑҫран касса кӑларнӑ. Эпир йӑлтах ҫак сӗтел-пуканпа усӑ куратпӑр. Вӗсене махараджа стилӗпе хатӗрленӗ. Курав пуянлӑхӗпе киленнӗ май юмах тӗнчине те лекме пулать. Асамлӑ джин лампине сӗртӗнсенех ҫунатлӑ ӗмӗте пурнӑҫлас шанчӑк пур. Ӳте хӑйне евӗрлӗ эрешпе илемлетме пулать. Ӑста сире хӑнапа усӑ курса ӳте суранлатмасӑр икӗ эрнелӗх тату ӳкерчӗкне парнелет. Лавккасенче сайра-хутра тӗл пулакан таварсем куҫа йӑмӑхтараҫҫӗ. Диабет чирӗпе аптӑракансем валли тӗрлӗ йышши кӗрпе, чей пур. Калӑпӑр, Гималайра ҫитӗнтерекен рис. Вӑл басма чирӗ ӳсет. Унти амилаза хырӑмай парӗшӗн усӑллӑ. Плов пӗҫерме тата ҫиме юратакансем ӑна тивӗҫлипе хаклӗҫ. Туянма, ӗҫме-ҫиме тата шӑршлама та пулать ку куравра. Ҫут ҫанталӑкӑн черчен пайӗ ҫеҫ мар, арҫынсем те илӗртӳллӗ эфир ҫӑвӗсен серепинчен часах хӑтӑлаймаҫҫӗ. Инди пуян культурине сӑнлакан пӗтӗм хатӗре кунта кӑтартнӑ-ҫке. Ҫавӑнпа октябрӗн улттӑмӗшӗччен эсир те МТВ-центрти курава лекме васкӑр.